Mwanchu murigereri na ukwanire kuranda nsi asore asomogoroba obono litukeriga lya tichikanyirose Alhamisa stariki ya 30 mutino yekomyo mwaka bwechilifu 2025 ne munimanyete na litukorigima kwegokirie na emeroberio yonsi yensoko TV korubwakete chinsa 12 gwikira boniga na indengo kwarigania oikaransa inse elio yanyore ama yasenchira yobwikiranu yensa eyemo yaboro butuko bwati ensoko TV wetera senchira yo mutandao gwekerero Facebook abega sensemo ya YouTube ensoko TV eretariane Ishmael Mogere. Asomo chaka no mogoroba obono yokabero murai bwense Uhuru Muigai Kenyatta nigo ritkoria rerara igikaro ekio asababu atanibe kiamugia Jubilee baumerana na gokora mauncherelio mugusi niga nyorera ribaga ase Daktari Fred Matiang'i anonto kwirurukia bendera yekiamugia Jubilee asobrai bwense omwaka gw'echilifu 2025 na ibere boigo mubunge onakuru we Samuel Arama niga chorokoba omowip asababu atani abwo baburiwe korigia chikura eryo kwenyorera obobwi tomonyore murikyo ito Frida Kerubo na roboti oruo asobwagare Nechingaki ebyama bigendete kweroberia bosibwo bochorio bonene bumwaka bw'echiribu 2025 nebere Ritko lya rero ni gababwatani bekiama gya Jubilee batware gikaro ansi chiabisi chinene cyabo elyo kweroberia bwikiranu egikaro kyaragwa no murai bwenso mukoro Uhuru Kenyatta. Today the Jubilee Party convened a NEC meeting at our headquarters here. The NEC meeting was chaired by our party leader, His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta, where we were able to deal with key issues of leadership, structure, and also the strategy that strategic direction that we would want to take as a party. Nonya nabo ni gama onchirelio aene kigwa anene asumo bunge onakruwe Samuel Arama achorwa koba omowip ase bunge nene nabo igasensemo ye Senator James Lomenen koba omowip. And the whip of our National Assembly now, following the resolution by NEC, is Honorable Samuel Arama. Our whip for the Senate, again following the resolution, is Senator James Romenin. Omuwasiri omukoro w'obulendi bw'ime Dr. Fred Matiang'i nigo akirwekeranya kwirurukia ebendera y'ekiama gya Jubilee asobochoria bonene bole bosio. Tingaki ekyo boigo oborai bw'ekiama gya Jubilee nigo boitabiranire erekoba omokonyi bw'omorai bw'ekiama ekyo. We as NEC also have appointed Dr. Fred Okengo Matiang'i as our deputy party leader going forward, and alongside that we have also resolved that Dr. Matiang'i represents us at the United Opposition, and on top of that we also received formally his application to be the presidential candidate or Jubilee presidential candidate, and the NEC approved, resolved that he now carries the flag of Jubilee Party as our presidential candidate, and even as he goes to the United Opposition, he goes there in that capacity, and also representing our party leader or deputizing our party leader, and actually being the face of our party going forward, given that our party leader is not always available. Ababwatani bekiama gya Jubilee nigo babolio gosoa ebinyoro ime eliokoligia chikura aso kwenyorera obobui. Ya mwisho ni kwamba tumekubaliana pia kama NEC that we now move out and revamp our party. Open branches, market and sell Matiang'i as our presidential candidate, just like the other parties are doing their own, so that when they finally come to sit together, he'll also have done his groundwork. More activities as we move forward will be communicated,
but we commence our activities immediately. Nonya nabo ni gobaine kia goterusia asobo mobwa Azimio la Umoja ikiagera abarai ni goba soeta bisi gwetera obomobo. No, you know we can't quit Azimio coalition, but we also aware of the reality is that other formations are going on, but we cannot quit Azimio. Quitting Azimio means the members of parliament who are holding various positions within parliament relinquish. So there is a legal implication, and that's why we cannot be in a hurry kupiga kona na kukata mkato hapa na pale. Kerubo Frida, Ensoko TV, Nairobi. Miyamano morike to Frida Kirwa soroboti urgus komutwe na mayanda manene magega yo morokwe weskuru yo boroso ya ibara ward ya Kiabanyoru ensemo yebunge ya burubu gokagero kwerusi obamoyo morokwe yo asireta Faith Gesara yecha nigare ase grade kya gatano na kabere na nigatoka gesungeti asomote isiko ye nyomba yo mwama tege koro kyabweka nigwe buna isenya gosira yecha ugeto airusetie ase gosa isugeti asomucho yo korengana nabamenye nigo gwikabono etaramanyekana inki kyamwerera ko engenta tomonyo Morike to Steven Jarike Mbunde na roboti urwo. Oboro na mayanda na magombo ni gaimoka hase ekenyoro kia ibara eke watoke wodi ya Kiabanyoru haimeye bunge ya barabu ime county ya Nyamira mega yomobere bo moro kiwo grade 7 weskuru ya ibara gotoka gesungeti ya somotibu murinkamu mbare ne nyomba yo muamate Nabasangi bagusiga ibintu byo kuriyera nabarangiye bisukura birimbi ya mare bandabye naboni ngimamo mindana bandai mamo mindota ngire ko torecha nabatabisi ibintu bwangu montarizi moje muto bwatisi torecha teruara mama takongira kaliga nyuma bino yosira ko torecha ndechete kumubwatisi gondo tutoko bwatisi umwana pakoma nyakoteba iga ngire tatati panasi yo mana nubito manyakoteba iga chai kwanyu ni chengo komeka ne ponasi ichiaru namana kometa na tirimbuka gocha na sangi mamo motari una bana bante virtuoso agoseka to mamo mwa inoka ogenda kumurigia anja ya bante vinda murangeri Enariaba sasa yana nyeri pati una mama mumru mtosa wana tu manyori agara bantu bako baino kiro ko bata recha bakori bako tirari korieri dia banari baso agopura nari bako te bona mamu ngaro mutego nari mama mwa bai goso agopura nero re kanye jenari kujimoino nabo bori dikche kuna mamu aru mutego jamana bo kana bo tuare ngabiya ona so ko jeke barua kya nanko mbo karama hata ulisa jana kibiri enariaba sasa yana nyeri pati una mama mumru mtosa na cha una na nyora bagukwana bari no borobo nene bakora wanangina na boigone yamate igoberera no gwesungia wa Faith Gesara yecha igogocha maega yerio mana igoro ye pona siechae mwana pakoma nyakoteba iga ngine tatati panasi yo mana nubito manyakoteba iga chai kwanyu ni chengo komeka ne ponasi ichiaru namana kometa na tirimbuka gocha na sangi mamo motari una bana bante virtuoso agoseka to mamo mwa inoka ogenda kumurigia anja ya bante vinda murangeri korengana boigora bamenye nigo bayareirenga nigo familia yu yakirwe kiranya ase ntunda ya kabere mega ya isenere kwita enjira muneyo ani monto kale kuingilia njira ndio msi anje atwaere mucho ndito ndramna nesara nigo mobero yu minyoki wo wikengendo ya Nyamira Rifaro ekerobotuki wangeirwe Steven Nyarike Mbunde Ensoko TV Kiabanyoru county ya Nyamira Arenayo obasemi nigo bwarure guchia sabarimi bebi meri au buna avocado neri toke bakoromukia elinde banyore ebitoki byo kwegendereria nigo basabire gusimeka avocado chekerero chikorukuse chimanyekaire buna hash na libaranyale guchione guchia se chinsi cheisiko ekiagere tichiri gotoba na kugunda bwango asense muyenda basaye na barabwo nigo baburiwe
kwegera gokora na korosia binto weterase chinchira chekerero umusakio ito Wycliffe Orenge na roboti urwa sobo imemono. Abalimi nigo bairwo basemya iguru y'echinjira chingiya cyokora uburimi bwabo nabo igo komento buya ase bimeri byabo bunachia bukato ama namatoke ebimeri ebyo bigokora byo kigema anene kigema ase liro bali agusi ngesho iyo burimi tubwate bono iga nende kere so important gotonga ni kere mwende nankobera nkari tincha ndore difference yo burimi na bintu bigente burimi bwa avocado bwo bintu nebingi biramaga tokorigereria. Igo a challenge to what knowledge in our people. So our desire is to see how we can help our young people. But to are obo manyi bakole binte bikara koronkora bana bakole binte biga imbana okora factory ende igabaru school straight bagateba nabatogota umonta tuoroki. Asomo sangerekano August Innovation Week 2025 abalimi beke mleki abukato ama nabali ba comment obuya no bongencho kusavali audition asama tunda bunali toke negati abalya baliganirwa elinde borokie abasaye igoro yobolemi obwo. Unabono otware emete about emete tubekere 100 ya avocado akere kwagesire emete 100 abera ko almost 2000 kgs baga tebe abantu boitoga nabo bakonyare kyare ebinte bune bikorosuga abantu bakorosi na abana bakisi university bachakire toro bono barosire company yabo inje gondo obunu mworokereria omugaka Jackson Oluochi kurwa ase kyombe kyabarabu avocado negati abali babwato bomanyi obonene igoro yobosimeki no bone bwichi avocado chekerero chimenyekante na avocado nabono nigo akomanyo muligara bwa Soko TV igoro yekemelekyo bono ntubwate aina about che angaisano types cha avocado chash kuko golden hash nere ntubwate kurukwa efigaton kwa giant anenake niga kwanire igoro yetabautiereo ase gati avocado litonarite abatambe ya jumbo amone iga yekerero ikurukwa hash avocado eye golden hash liko toba bwangu kya bigusine meri yekoirwa chikase chiro ya take time giant banta exporters mbaliko chira sababu ne lina giant yego cha toba bwangu nabo igwela ya semabiria kurwa boka 8 nigo nere anyora libagalia bene likoerera igoro yebintu au ebyo bikoroisigwa kurwa aseri toke kuna juice amabuta amo nebisuguti mo ya obosie bili toke ya green ligosa likorosu bagalia bobosie bosie watoma korosia igento kentwale taka igakirekia sana igento kunga banana crisps eclipse yigane litoke ligosaburwa abantu baminto process wa diamana ko biga Chile Innovation Week ya gusi ito ya kisi baleta banana juice yirengia sana na nakanyura ne juice boronge litoke lito buli komite bakalia baiga obaseme babwate gochia asa baibuli bonsi buli buna babwana to ko abana babo obaseme obonge rinde babanyangani ngo babwana to korana no ine karabaga ndetse kuberigeria bana baita bagusiga bwate chinguru chingi yana nda bangaini abaya emichando batagendo ba miseti ebumanyi igobona abayibuli to invest more asokoroki abana baito bagana so umanyi bule ekara banyorera ubumanyi omwana umwate ubumanyi igakora ibinte byo gukumi ebukotebere nakyo morali gaito ebukotebere nga abantu bane basirire asugutamanya onyana boni go bakwanira emechando au eyibagwetera ekara bagokora emirimo iyo yabo yago affect skin teko basmuthiga yego twale vitonda ne vitonda biliko for export amarwera naro insecticide amagena ngo charatwa hailstones aite bisiche bunebi yakere serikali ya county ya Kisii bunembo mono aso kwero konya uroba semya gochia asaba sae gabana agatubwasi ga serikali nibwate semwe sana yokubeka arafe katwa nyorto bakongu na mangane stima na bintu binda akatwa kira serikali especially ya county omugabana tarato let down katiba national government actually na uba allied program yochaka under ideas program we are very thankful the government bono nigo yabere buya ekera basaye na babwatane au babalimi baganda tukubwaterana elinda kurwa obasemya gochia sabasaye igoro yechinchira chekerero chokoroisie binto ingolipoteria Soko TV kuroka igaso bagatakati mu Chibosongo e county ya Kisii retoriane Wycliffe Orenge Asaboigo ayabwatikene n'oburimi ekiombe ky'abarimi bakilimo bora CBO kegotoka nyamusense muye bunge ya North Mugrango bakobwatarana n'ikigancho ky'ebengi Equity tukolia rero nigo banyorera maigero igoro y'oburimi asegetikia nyamusi isiko ya obisi y'omukonyi bo mu county commissioner amaigeri ya yubaigwa nigarengete kwegerera gose kwegerera ebimerie gokora ibiyana boigo gosemya abarimi gukinya ligesa asemigondo yabo anene mono chinga kichiga gwetera osechinga kichiga gwetera ogunchuka kwerire kwaletera emechando emenge ase ebimeria Vincent Monda na roboti urwo
Oboremi na yamo ye chinchera chiri abaremi be binyoro ime gose mashinani bakwanyorere bitoki nabo igendagera eye gosukia magima abo kebagendete okoro oboremi obo nabarbo nkonyara bare bitango ebyo biko basuguma goika gosanga mo nabaremi bande gose naende kurigia kene kurwa sabo bisa ao abo babwato obomanyi bono ayuka agendete ababwatani ao nigo bakwerwa eri gosira abaremi aba nakoba maegerio Linet Nyakarario no mwabisa kureke gancha kiebengi ya Equity na barobongo sira bale abaremi. Nimefurahi sana kukua hapa kwa mkutano ambao tumepanga wa wakulima Farmers Field Day tukishirikiana na Kilimo Bora CBO. Tumefurahi sana sababu wakulima wengi ama watu wengi ambao wanajihusisha na kilimo hawajajua kuwa Equity Bank pia iko tayari kuweza kuwasaidia. Tunafanya mradi ambao unaitwa Crafts ambao unasisitiza umuhimu wa wakulima kuadapt kwa mazingira ama climate change. Ogoncho kakwelire nigoko ke yarigesa kurwa sebimeli etugo kwanchora liraba egento bego kyararekanire kwabo muchanda sabaremi ba mashambani. Climate change inaadhiri kila mtu na kwa hivyo tunawapea solutions to that challenge. Kwa mfano kuna ukosefu wa mvua ama ile wakati ambao wakulima wanatarajia mvua hawaipati kwa huo wakati. Kwa hivyo tunawapatia solutions kama irrigation. So zaidi ya hiyo tunafanya hii kazi na partners so that the farmers wanaweza kuwa linked to partners, wapate quality inputs, waweze kufanya waste management, waweze kupata water tanks and irrigation solutions. So hapa tuko pamoja hapa kwa field day, tumefurahi sana na tunakaribisha other partners who do the same because besides this tunawaongezea mafunzo kuhusu pesa, wajue namna ya kutumia pesa na kama ni savings waweze kusave pali pazuri na wafungue accounts. Julius Onyancha no mokonyi bwo munyakirogo ase CBO ya Kilimo Bora egotoka Nyamusi nende bwata abaremi abange mono korengana nere nigo bakubwaterana elio bane kyabuna abaremi banyorero bosemia nabo ego barigie chiro yeri gasaliabo amo nare no kwegena buna oboremi bwekerero nigo borengete gokonyo omoremi anyore rigasali goromono ase ditukoria rero gotwa bato mukutano gukumirana na abaremi na partners bali bagocha kubwatsia abaremi asoko okosemia na kobarokia chimbinu chia kisasa chikonyara gukora uburemi asonjera y'obwororo ase chingakie chia squeeze tokorukana climate igo tokonyorana egweta ngakieye yabere gusumbua abaremi asoko kora uburemi bwabo ngobono asiri tukoria rero gotwara enta partners au bago tokonya asabaremi aba banyore chisemi na kibakonyara koreke uburemi bwabo asenjera yo koremereria aserire riria abere rigochengia asinga kechi na gusumbua omuremi igoga iga segeti kiaga iganya musi tobwate chikambuni awao ichiare nta mariogo chiare nto bosemia sabaremi chiare nta teknolojia cha kisasa megere abaremi banyare gosemigwa konekia obonge bwendagera negento kerekie ngencho ase chinka abo asekero monto akonyora bwatendagera eisaine erenchanu nabo igeko obogimogo semelia goikirana yonsi netakiro kubwaterana abantu basemiwe na kwegerigwa nali bitango bitabayeri asemero bire yabo. Vincent Monda, Ensoko TV. Gosika mutwe omwe MCA bwe gwori yagesima tuti Nyameino no yobo gichora George Abuga nigo bamuchiro mugavara bwe county ya Nyamira musinyaribo ase kwebisa chinga kyare koligwa nabo bisabe kyombe kya EACC kubwatikana no kwena na ekonda ya uyobwaga chibwe cyo bisi che county ya Nyamira teshilingi 1 milioni 353 na ibere bago kwana asumurobere bugo sire byombe inse yo mutenerwa basubati musikeje rusha momanyi imeyairianye ward ya bugichora ensemu ye bunga ya West Mugrango aba MCA bwo nigo bate Brenga umugavana Nyaribo nigabwenderete tukoria rero kwikabusi bwebunge ya Nyamira koiraneria amabori igoro yebiragita byokole machipara Nyamira ebyo byaguritse milioni 3 aseboigo bare komune nke igoro y'ikibesa cye milioni cyamagenderero milioni 1 ase atarakara umusakyo ito Steven Nyarikyo mbunde na roboti uruo
Itukeri Morioka maega yo mugavana bwe county ya Nyamira Omosike Amos Nyaribo gusaganwa ne kiombe gyo kurwani obukurumega Kenya ESCC nigegati yabamenyi kure bunge ya North Mugranko nabo igo aba MCA hamono motende bw'abasubati Nyamira besokire kuru ebirengereri ao asensemo yo mu MCA bwe ward ya Gesima Omosika Tuti Nyamino nabo igo mu MCA obogichora Omosike Chochi Abuga nigo bereire na komomochia omugavano Nyamira Omosika Amos Nyaribo asekere bakweranga na seki are kwebisa ekere kiombe kya ESCC kyare kumuriya nyore kabwate bisero biganeiri na hatabwati mamochandonsi Mheshimiwa Gavana ubwate bete igoro siasa yare gokorwa Moyo okorera siasa ana no musaja ogoteba tukiteri konyegera nati kwagwate magoso ikiota arore kadorete atebe nona bwate na mura basaja akosa timbwate umusaja otogaite magoso ikia gotamera yoronyanyegerete abado Omotaina kio gotamera ESCC tumubuli kio gotamera ESCC kia tubwate mago ayo atatoka na atoja kumubuli within 1 hour course asani ngomwateba asani we Okwanekere kya MC aboni gobo igo bagenderere ko mu mochi umugavano Nyamira Amos Nyaribo asikiri bakweranga atsaigeti bosi obwe bunge ya Nyamira aseritsko lya rero agana iri kwereseranga naseki ebiragita ebibiagoretwe gweche county ya Nyamira bitaraikirana sichi ward chionsi korengana no muroberi obekiroro before the house awanza maswali abere atatu maswali abere tukumuholia twamugorete chi machine kiro almost 300 million tukaibu agachibata Johnson EP agachira North Mugirango na North Mugirango awekera tokubolia wa colleagues bali ba North Mugirango na bali batayo na gasti ya okoreka ine kiswali elimu kiswali ya kabere tuanzira new financial year 2025-2026 aende tuabekire almost 400 million chobo project chobo kobo kasi chi ward December toroche kumuboli kaya ikirie kianero ole in charge of procurement ushikana matagete tabatediga na ndiba osego tiao mubatarere asensemo yo moteneri bw'abasubati Nyamira Omosubati Yerusha mumanyi nigaereire nga nerebuye bitabo bene byokorinkoria biringori Nyamira na kwereka nga kibesi cyo Nyamira ngoira na kire eriyo kwenekya magenderero so kwenya magana ngoja gutukwari Ronya no mugagano itona akwanete nga mbatite bakata koligi document tu abaete Ngomo igweto botukyo bwatite ko babaka igoro mbana bwataka Nige ntobata agite kare naende bateri ESCC teriko taboboka bago gotera ibakyo kanya babwati ige ntobata agite kolija ekya abantu bakebire Igo muna mwe wa MC bakwana ababwate chikumwenene gotote biboronke ekera bayigweta mana nadia ina kibata gite Nyamira tomenye ekyagera intwe na butoete chinkuru bakoligererie county ya ito osibana ngaki kira independent body yani body ndiyo siachore tu erekana ekoligererie maslahi ya wananchi ekole mirimo yaje nde kole buja etali kwantere lionde ositali kunere lionde elino mumane bakolege ntakeke asensemo y'abamenyi be bunge ya North Mugranko nigo bamwigerere Nyaribo asekeri bagotebanga ekinsiasa kyagerere koko bagotara na Dr. Fred Matiang'i twanyolire baenderete kogotereria omugabano itu nabo bisabande barase account ingamko babwata bare una oboibi mboro oboibi ibono chikura baborora onyo oboibi bororo tiga barangerie gabana egende rike statement tayo gonjo kana chinyomba chaye ebisona goeta nganere bakorigia Steven Nyarikembonde Ensoko TV Nyamira
Biamano mwanchumo ligelia soko choren soko TV boroso bwo mugusi aina maya yenseyemo ya borobotko tokogera umutimo koboke baadaye ningira dena yanda mange tosuka kurwase TV yago. Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi. Omukubyo neritwo abagenwa abange kurwa chikansa bakumirana na komotogia omonene wetira amatera amansu ibibungo naboigo amarandia. Imegataseni Nensoko TV tochikumirana ikeraritwo rya Jumapili jakira chinsa 12 chamambia weka chinsa inye zinyare komotogia munguru naboigo komoterera nanche Deana Ndemo Imegataseni Nensoko TV. Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi. Ni Mungu ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi. Ni Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, hivi nilivyo mimi. Ni Mungu amefanya, sio mimi. Abakuru nigo bakubinera iga amachole na mariri agwetinyiria obusugunia igonaki manyobo ngaini nebirwanero byo mubiso eliotame kurwaro bwangu ne kunyarikana Mukabora ingerango oyechigosori yabarire. We've never seen anybody win 3 in a row. Bona omwancha omurigereria ayabune motitirira gwechigosori ao nobe na kirengencho yokokokera. Goal! Absolutely astonishing. What about that from Gareth Bale? Igetaseni kia Nensoko TV. Ibona nge guchunchugere gokwariganiria na gokwerera chigosori ao oboikeranu. Somo cha kubwata etariki inanche Daniel Omwaga goseko gwancha nabo ogontona Erieta Suarez amagosori webegi iyokolyo keraritko olyechimamosi igochakera egetone gichinze sana na isato chiamogaso goika 10 chamaragoba ase omoroberi ibwe achigosori amona abanyangongo ase na kumanyana gokorosera ayatekire ase chigosori and he's awarded a penalty. Iyo di tarumbeta ya pili ekinege chule ya gatatu wewe yoko bwibune kederebe sakogwa eba koboria kajomongino yagokuana korwa Nensoko TV oboroso bwomogusi Nensoko TV oboroso bwomogusi yani karibu kobegete TV yao nyomba igokorigereria kende gyosi getayo yani mokuna nonye ne irio erigereti igoro yani mbali kobwa mbabu atimanga na gwancheria Babu atimanga nari yoko biza gose yoko kenga ni yoko menderania ebago soki kerikerororo Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi. Karibu na inde mwanchumo ligerelia sama ya yensa mogusuka mutwe abantu batatu abo babikubyera imiyo mucyobo songo asuko kagero kwa babo wakili boborimo nigo bayikigwase kigambero bya kisiriti ko lero erikwirenelia amabori igoro yobokoreri bwabo nige kigambere kyo kyabanyora nama mucho yo gwekora bagwakili asabo igo oyo chicha kubatenera abikubyara asikeria taraikirania biria biganire korengana numune chibi na Daniel Ombaso umwoyo nigo aenekiri kina kiabo nigo kira chiego tegerero chitariki 13 Motienyi oikomi nomo ase abakagerwa igo barachigwakana ebondi shilingi chiribu 50 gose cash bill ye chiribu 20 umuseke ito Petwell machine na roboti oruo asubwagari nase kigambero gya kisi abwasa abakagerwa batatu baikwarero elio kwiraniria amaborio ekeraba bwato moisonde igoro yabokorera bwabo. I don't have it. Okay. You know, these are the vices we're fighting to rid off this profession. And is here protecting the same people we are fighting who are doing what he's doing. This is a person who should be arrested and take plea like the others that we want to take plea in this court before you. Nige kagambere kyo kyabanyora na mmocho
yogo ikora abawakiri aseboigo oyo chicha kubatenera abekiro byara asikiria taraikirania bidia biganeirie. For the last 2-3 days, we have been arresting people who are purporting to be advocates, masquerading to be advocates within Kisii and its environments. And we have managed to arrest 3 people who have taken a plea today. They have been arraigned before court, and they have taken plea of the offense of personification. They are trying to personify the advocates who they had their stamps. These are people who have been offering legal services without being advocates. They have appeared before court today. They have taken plea, and we have been given directions on how to proceed. Kurengana no manachikina Daniel Ombasa Omoyo nigana kiria ekina kiabo nigo kirache tegera chitariki 13 mutinyogocha asaba kigirabo igobara chegwa kana ebon yeshiringi chirwe 50 ose cash bail yeshiribo 20. So these are the directions. The pre-trial will be done on the 13th day of November 2025 before court 1. A bond of Kenyan shillings 50,000 with one short of similar amount is granted. The accused person with alternative cash pay of Kenyan shillings 20,000. Wetero kuna chokoiga ni gaba wakiri bakora wana Irad Stoma na bigo davainu ya kiba ene kiroko gechuo kwabo. Advocates and offering the said services, and today they took plea and the law will take its course. We are appealing to everyone out here that those people are everywhere, not just in cybers, but they are even here in court. They are not only pretending to be advocates, but they are also appealing to the members of the public that I know the JOs, the magistrates and the judges, I will assist you. They are collecting money and tarnishing the names of our good JOs. And was facing charges today before court, who was taking plea, has come up with an advocate to represent him. That advocate has no current practicing certificate, so he has no reason to address the court. So we can actually see that there is a lot of problem within Kisii and its environments. We do not know who is an advocate. We do not know who is properly qualified to be an advocate. Members of the public who are unsuspecting are receiving services from unqualified persons, people who do not know that these are advocates or not. And it is something that is so rampant that we are told that even in shops, even in cybers, we have advocate stamps that are being used to offer legal services by people who are not qualified to offer legal services. Kuringana na bawakiri abiga ni gomono besokirie na kwenena chinchera barachikunyara kwa bakwenekia nkumanya bale abantu bale abawakiri bekene. The web address, for those who use the other term, it is online.lsk.or.ke. I repeat again, it is online.lsk.or.ke. Then you tap in the name of that person, you will know if they are advocates, if not. So it is very easy for you to identify whether the advocate is, whether that person offering the services is an advocate. Just go to advocate search engine and you will identify the person giving you the legal services. But for the masqueraders, be put on a notice that we are coming for you wherever you are. Asebono abananchi baboriwe kuba maiso ekarabagane chobo kwa ribonde bwensi wa abawakiri. Kindly, let's be vigilant, and we are issuing a stern warning that we have started, we are not ready to relent. We will follow them to whichever place that they are hiding, and we fish them out, we'll bring them before the law. So we want to caution the members of the general public to be to be aware of those people who are giving them services. Kulpotiria Nsoko TV kurasika mbereke nagia Kisii memo chobosongo Jempethuel Machin. Are na yo mwancho moligeria egati abamenye kurwe gwori yekerenyo ensemo yebunge ya North Mugrango ibe county ya Nyamira nigaba wasokire na gusaba umubunge obo muske Joash Nyamoko gotiga wesona ni robo chori obo kebwe gwori yekerenyo ase ogosira egati yo murwanereria bagukwana ime ya viongozi ime ya kebirigoni abamenye abo bakwanira useba mwakere koko murwanereri gwe kiama kya UPA Jeremiah Ongaro na goteba ndigo bari magega yaye asobo chori obo ke burakorekane umutinyi ogocha. Asamaria tango kusamulia tuya ngiro mwasimo na rekodi karuke kyoba MCA kanyo wodi lakini karaba kaka bantu kwanira ngomo gako minto na ro ku Fred Matiagi to kamu atwasi no mugusi no mukurati no muisanga to kwane uri mo gataba ni to support Torongaro Matiagi abantu baito mwaro cyo mugaka marahira nasugu mwasana ne serikali ni chibesa nga koirale nga chiko ibwa
lakini abachiachiete nande tokote yo muzimu wa nyamoko ngana atumeke kuba atumeke chito chia serikali chito chia CDF kusumu mugaka amenya nekende kiringa ko ganda basuko bonsi iko tubwatiriwe mwana minto Fred Matiang'i nera tubwate ngana onyo mukurati no mugusigo gaturuka mukurati no muisanga gaturuka smart mama ngo gaturu smart mama minto bakatomosie kirogo no akata abantu ba minto iko mutara mukonya sabo meta matuka mange amo ya firingiya arege ntegena gakenda mambia asepa election yeragaiga eba election ya omusike ongara Jeremy Ongaro no musike Matiang'i ese gitoroche igere gati ya UDA na hupa ono renda bagusika bari hupa ngiwe jiguriyo mujiwa ndi muno kaine njara kwanyo batwa ono ndu toregaiga igonkagerete nga nyono musike akarumo chumbo seito orora to make a mistake no bwate chika kijugo onjoka egeko rubondo bwa Nyasaye mbono ono na abantu twacha gaiga atwacha soko lyobomo buna abagusi buna abantu bekerenyo ward na mono abantu bagutoka sebo isanga sikimu ebwate nyomba ibere abakurati na abaisanga bono atwacha koteba ninga bono igase tole yotorora soko support oyo minto Jeremy Ongaro oyore candidate nse kiamo kya upa erinde tomosile omwechimi Matiang'i ego ika 27 omugusi chikura chonzi pi oyo ra keisi ko ririkara musia ngatabanga onye chikwanga ryori mbogere chiragende igo nde bwensi ora ake utagite kura chinga keche ase upa osase Matiang'i ara chikobori kiama kyae emileti ngayo mbogere aenda guchi igo nare gukorira abantu balituacha abangina nabagaka kuna tukorugaiga eyekuru kunga kebirika tekeroration gusika mutumu wancho murigeria amata ya mukuru enyanchwa nigo yasabira obokonyi gusiri yasabira obokonyi bokumwira omworoki wa Samarita Peter Ochora Nyagitari ubyonyorete mu basukano bwepara na kubuneka okugoro korengana ni amata yo nigo baeresira buna mungene Jacqueline oyoringina Peter Ochoro nigo atwarite birengerero byobongo ikentukirere gutwara umuchando gwen corona gusiria obugima bwaye abworitko lyaigoro magiga yokwigwe bili ya Nyagitari eyo erechilingi chirubwa chimisa 54 nainye nere tari kwenyara tomonyore umusekito Caroline Mausa na roboti oruo asobwagari Amate mo korwase kenyoro kya Nyanchwa ime ya Kitutu Central Ward ebunge ya Kitutu Chache South nigo baboliri abakonyi bwoko moira omworoki wobo Nyagitari iria nyare ko baga kwenyorera obubwenya kubwatekana no mubasokano uyirete ere kubuneka okuguru basali baringa kini bende bakaje bagasali bo kubasoka iga ko bakwira na marogo bagatere umwaga muri kuirana muri ko sama mano yakariye sako bera agacha kanyoro mungino yoruguru waiga kamwasa akaraberera yigire kabere umwana oyo mbatageti kororanga muno eno umwana oyo atache ebomeri kabera muno babera iga umwana ono agwate okuchande kokonene nono chagusira abate timedinga kindakerokera kinjende na abate shida kyakaba no mondo ali atwalete sida yo kutwara no mondo ko akabuli ngaimuja kurisiwe sejeri egere njikorwa lyo mwana one itoganyete ngajitariki 29 chigo ikangonyo aratari chibesa tokari kwende tomwachi ko kurwa lyo mwana chakyo ku before tarehe 29 chitarika bali barobere atero mambi akurusi kumambi na kwenu twaligete kukana lakini nje twaligete ko kora kwana kaiga kuna bali to kuigwana na barawo matenga mbali gotenenia egero mwana oyo aragenda rugura ali report airane acha kora tukuta mamu mwabo amanya guchaka kugenda guchikobera ororo abakana nga tikunyarikana Enda matanga nikapata road accident. Mainika boni katoka hivi. Tena nikaendanga hospital tena. Nikakaa huko for almost 2 months. Lack of money. Nikakaa huko bill ikakuwa juu kafikanga 374,000. But
Mimi nikawaambianga tu sina do na hii haiwezi patikana. Wakanilisha, wakaniambia waende nyumbani, then ukirudi next hiyo nilikuwa inafaa nirudi jana ndo nirudi na do, but hiyo jana ikuwezekana juu mama alipasa, so na matanga ikapangwa ikuwa on this Friday, then wasi nikawapigia simu nikawaambia wakapostpone mpaka next week. Nigo bono abana banyagusira Jacqueline babeire bagusaba abali babwate no kuganio kuya na baiga basamaria bayaba bebako bakonya eri gwakanera ebili ya nyagitari eyuere chimi 350 eri mu muroyo nyare ko baga kubwenigwa okuguru kwaye. Kono twari gusaba bakonye anyare kwenda nyagitari abweni ntubwatyo ndogo tokonye nyasi tumenye tubandi twari gusaba bakonye anyare kwenda nyagitari abweni. Mimi kitu ningeweza kuwaambia wananchi ama viongozi, mnisaidie tu niende nipone. Konya kundi kurororo mwana yarakonye pamokonye egere neracha kubegesa kukiamambia ichagwa tukegesa kukiamambia. Korwa Nyanchwa imewadi ya Kitutu Central Ward ebunge ya Kitutu Chache South County ya Kisii iliyetariana Maosa Caroline. Gusika mutumwa nchumu ligerio muraiwense Dr. William Samuel Ruto nigo arureire yo guche gukora muchando bw'ukuboroka mariogo asikinya gitari asokwene kebuna ekerengo gikubwatuko kya mariogo ayikurwa se kyombe gya kemsango kina kerego ika ebirengo byemerongo kyanda na isano na isatu igoro yemia ritko lyale ose Ruto nigo ayakwa naya chingaki achakire taro yaye ya magendero asorwongo rwa Western etaro ya chake county ya Kakamega yera agendera samatuko atatoko rubono egati abraibe na setari yo ngamo no monogerwe bunge enene Moses Masika wetangula umuriki wekiombe kyabakore emiremo gya Kotu Francis Atwoli egati ya bande. Korengana n'umurayibwense Dr. William Ruto umuchando bwa mariogo asikinya gitari nigo bono orache gwikomo erio gwikomotenyo 12 omwaka oyo ase aeneke buna kinya gitari chonsi ni ochigo chikonyora mariogo magegayo kwigwana na nekiombe kya mariogo ya KEMSA. Tumekubaliana na counties. KEMSA sasa imetoka refill rate ya 48%. This month imefika 68%. Mimi nataka nimewaambia kufika December refill rate, yani kupatikana kwa madawa katika hospitali hii lazima iwe imefika 98%. Ili mwananchi akikuja hapa ataona daktari, apimwe, apatiwe madawa akiwa amemaliza. Omurayibwense nigaya kwa naya setaro ya magenderero imeye county ya Kakamega asaigolia nyagitali nene ya Butere level 4 abwasale ngena barai au korwa chinseme chochi ya Western korengana na Ruto enyagitali iyo nigera chigotware bintu au byobogwenia amaliogo na banyagitali baisaine. Sababu namba 1 ni kuwe na hospitali na kuwe na equipment. Matibabu jambo la pili ni kuwa na madaktari. Matibabu jambo la 3 kuwe na madawa. Omonogari bwe bunge nene Moses Wetangula uyoikirana asomo yegoyo nigobona bolia basaye gwesokia asomo baromo nene elio koene kebuna nkubwata barekura na kuyaligania soba cholio bonene bole bosio. Vijana, kama mnapenda rais na mnasema William Ruto 2 term, lazima uwe na silaha ya kumpatia hiyo 2 term. Kila mmoja wetu achukue kipande, aenda ajiandikishe, mkuwe tayari kufanya kazi ya 2 term. Francis Atwoli oyoro muliki bwekiombe kya bakoli emirimo gya Kotu nigoiraniria murayibwense mbuya sokoreta CT scan asenya gitali iyo erache gokonya bamenyi benseme iyo. Sasa mna CT scan, watamletea MRI. Sisi mimi nataka mnihakikishie kama mzee wenu. Na sisi kama wafanyikazi tumeambiwa hiyo. Omurayibwense boigo nigali irayo gotia kobeka chinguru chomulira saba menyi benseme iyo na koroisia chibara asaba saba menyi benseme iyo kubwaterana ilio koene kyo murembe n'ubwamo korenta amagenderero. Kakamega bado iko giza kubwa sana, hamuna stima ya kutosha. Na sababu hiyo ndio tumetoa pesa na hawa wabunge wanajua. Shilingi bilioni 2.2 kuunganisha manyumba 34,000 mpya hapa Kakamega County.
William Samoei Ruto ni 2 terms. 2 terms. Deborah Kirubo, Ensoko TV. Timu y'abasubati bense ya Kenya bairanire imeyense bare no mugoko monene magiga yo kwenakira etigeti yo gucika gosori gekombe gya WAFCON umwaka ugocha emeya Morocco asomoroke we club gya Talanta FC alireira yo gucha kwenye susura Nairobi City Stars eikendiyeye ase egosori ye ligi ya NSL ekero omoroke we club gya Shabana FC Peter Okiri acholirwe gucha kora timu yense ya Rising Stars under 17 Bosio bwebiminano bya Sekafa tomonyore muri kyoito Daniel Omwaga na roboti oruo rwekigosori ase obwagare. Omogoko amonete ngo nigo yabwatanse umugasorero imeyegeti gya Jomo Kenyatta mega yabasubati benko y'umupira bwense ya Kenya Harambee Stars igo ikemeyense kurense ya Senegal esaba kwa bagusura itimu ya Gambia na kwerekere tiyitiyo kigosori imeno biriya bya WAFCON ebibira korekane ime ya Morocco omwako gocha gokwana amona bariki amangana maya omugosori gyata bwe club ekyo kya Harambee Stars mwanalima Adam Chereko oyo mwenyekaine mo nabuna dogo nigoro kyomogokoye nabatebanga nigo barachi gokora bya ase kigosori ekyo kya WAFCON kyo mwako gocha. For me kwanza na thank God kwa opportunity na shukuru federation na technical bench yetu wametuweka poa, that's why tume perform fit, so place tumeachia tutaendelea kuanzia hapo, so it's not over, bado ndio hiyo AFCON, ndio hiyo kuna matimu kubwa, majina kubwa, but sisi kama Starlet kila kitu tunachukua kila kitu na wakati wake, so sasa hii tutajiprepare kwa stories zingine, so AFCON ikifika tutakuwa poa pia, sisi pia tunaweza, ndio maana tume qualify hapo. Ase ensemo yaye nigo mwarimu obwe etimu yabaiseke yense ya Kenya Starlets umusubati Beldino Demba atebenga oyobono noromo chakano na niga bakerambu ya mono bali bonsi babereka bakwenekya nga etimu eyo ya Harambee Stars ngorokira machibu aramenuke ase mino byaye. First of all, I thank God for that he's given us this WAFCON, but I believe that it was long overdue for us as Kenyans. Of course, it's a good feeling. It goes into my CV, but it is beyond that. It is now time to roll our sleeves and get to work. The tougher work is ahead. I'll urge our federation as well as the government to really help us in preparation. Omokonyi bo murai gwe kiombekiria agenkoyoge FKF imeyense ya Kenya McDonald Mariga na nyenere oyorenge amo ne timu ya Harambee Stars nigatebanga oyono mochakano gwe kirabwe gokora buya asebono atebanga Starlets nigobochekona se kambi ya Megerio iligokora Megeria matindi gweteria bosiye kigosori ekyo kya WAFCON. This is WAFCON and it's a big tournament, so we have to start our preparation very early and on time so that we can prepare the team to participate in the upcoming WAFCON. Because if I think we arrive, if we reach quarters, we'll be qualified to participate in the World Cup. So it's a big tournament. We have to prepare it very, very well. Eyene ntunde ntangani ase club ekyo kya Harambee Stars kwena chireti yitiyo kigosere mirano biri ya WAFCON inse ye myaka 10 ya etire. Na togoska motu nigo mworokia bwe klabu gya Kariobangi Sharks ekyo ekokosoria eligende mense ya Kenya SportPesa FKF Kenya Premier League William Muluya achorurwe guchikora itimu ya muraye ense ya Kenya ya Rising Stars bali barense ye myaka 15 ebere bosio bwe chikosori chichese kafa Muluya nigo bone sentra ya bene arachi korwa wa mono mworokia bwe klabu gya Shabana FC omwalimu Peter Okidi chigosori echiyo chase kafa esi bali barense ye myaka 15 nebere niko kirakorekero cya keromoti nyogo cya kitariki 15 wekomoti nyogo 12 kitayikibere echo mwako yegabo kibimera bangebere eneisano nanigo kirakorekara emegeti igia bebe bikila nechinde kikorekana emegeti keria agiadire dawa chinse kiria kirachokera na mechi goso cyase kafana moyense ya South Sudan ense ya Sudan ense ya Burundi Tanzania Rwanda Djibouti amana banyango bege kombe kyo Uganda edroyo gochikochora chitimu echisi chirabere sichi group stages nigera korekana elite Korea nkyo imeyafufa TV Kambara Uganda
na ritukairi marioka mega yo kurumakari ne klabu keria Kiagucha Stars korogongo rwa Gusii nigo bono mwarimu ubwe klabu keria Talanta FC Jackson Deuru arireira yogucha uko unyorobo bwi na gusure klabu keria kia Nairobi City Stars bosio wegosori yabo ye ligi ya NSL irabwatie weekend yegocha gukwana negeteseni igen Soko TV Gasheru nigatebere buna Nairobi City Stars ne timu abereka bagakunyemanya ase chinga kichi ntambe na nigo tarigo chikobali baga aliyo kumubwanonye korende nigara chikonyoraga kubasura litukerio lye weekendi. Next match tunacheza na City Stars, wenzetu tulishuka nao. Hiyo game mimi sina wasiwasi, itakuwa game nzuri kwa sababu at least mentality yao wachezaji wetu na wale wa City Star nafikiri ni kama ziko pamoja. Wanapoenda kukutana najua hapo ni win tu. Sasa afadhali hata nishindwe ama nishinde. Maneno ni mbili. Soko TV Chigosori Rietera Nenchen Daniel Omwaga Biamono umusaki witu kusumurike to Daniel Omwaga ase okwarga ne roboti ururwe Chigosori na gwikira bwo mwancho muligiriri na otugwikira omweri obwa maya yenseyemo asinchira yobwikira nukolede chinsa isato ayanda mangenaro endirago tengera na kubwatia miroberio yensoko TV asobotuko bwa bono egati abaritwa bwatira na kwene kiamariogi ne chibicha ngwikirare ngamo na director Zack Felix Takaberi na Brian Achaka Biamono asoko tengera Soko TV erietariane Ishmael Mogere